Çerkeskiden söyleşebiz. Gün aşkı olsun bağlayacağım ağam. Radyo verimizini başlayınız. Karaçay Malkar halkını folkloru bek bay bolgandı. Anı baş belgesi halk jırla bolgandıla desek ulu jaŋgallık tülbüş. Halk jırlanı arasında va mal doktorluğa, injenerlige hem de başka işledişlegelige, etilgelige tübirge de bolluktu. Algarak zamanlarda allay jırlaganlanı arasında fahnusu başkalığa uşamagan Hubilyanı Magometni aytırga bolluktu. Магомед бу дүнясына оштуруп керт дүнияга кеткенди. Аңга быйыл апрелде 29 жыл толлуу эди. Аллах аңга жандат берсин. Хубилян Магомед 1929 жыл апрелдин 15-инде Огары Тебериде тууганды. Ол эл алгаракта радио берүүбүздө айтканыбызча, не заманда да фахмул адамлары ва жырчылары ва колосчулары ва чамнакырдылары ва айтылып турганды. Тебердичилердин сөзге усталыклары бүтөө үч өзөндө да белгилүү болгонду. Наз терекне жарылганына жыр эткен тебердичилер деп үчөндүлө. Поэт Байчораланы Суслан Огары Тебердинүсүнөн неден да жырны сүйгөн тау эл деп бош айтмайды. Ма аллай деден да жырны бек сүйгөн тау үйдөгүлөрүнүн бири Хубилянын Ахьяны үйдөгүсү болгонду. Ахьяны жууларында да фольклорун үйгө билген жырларга, таурук айтырга да уста адамлар көп болгондулар. Магомед тамада эмда кичи карнашларынан көп затка үйрөнүп, аланы эсинде саклаганды. Көргөн көргөнүн этери да келлей. Магомед кеси да бек кечиликтен огунак жырларга сүйүп, алача жырларга тырмашып башлаганды. Магометке жырланы да алай бек сүйөргө, атасыны жырларга эмда сыбызгыга усталыгы, анасыны ареу жырлай билгени да болушкандыла. Ортадан замалла кете барсала да, Магометтин жырларыны Кауму радион фондунда сакланадылар. Хубилунусунан хабар айта келгизенди ол жырлаган Акбича була Рамазан деген жырына тыңлайык. Oh,
Магометнің жүрегіне ескі жырлы бек түйрелген ділі. Аны себепли ол жырлада халыққа жеткен қиынлықты үсіннен айтылады. Жырны сөздерін ұнытсаң да анда нені үсіннен айтылғанын ұнытмайса. Жай қошта Магомет кесалына жырларға өч болғанды. Хары жай сайын жайлықта колхоз фермада атасына болышқанды. Туар қой күткенді. Сүрі ұзыннан айлана инерге дәрі жырлағалай айланғанды. Бағалы радиоға тыңлаушыла келегізет тахуби ұлы жырлаған тамчы башында деген жырына тыңлайық. Тамчы башында татлы күнлене арюм сен да ұнытма. Қызлы әйнек салар юқырдышта көп ойнай таза болықла. Өйіңер сайын өзіне өрге бір ару аяз ұрады. Атыңда тамчы кесіңда тамчы тамчы тамғалай тұрады. Күн сайын мен өкші тұру атымы маңлай әру қашқады. Тамчы башыны сүйнеклің ауруы қалған жерледен башқады. Көктегі айда толу жарытмайды заманы жетіп толмаса. Bu sümeklikten ben öldü gedim atamçı da hava bulmasa. Hubi yolu 16-17 yıl bolgan zamanında va cay atlağa gözet ete ne da keçe ögüzleni kütü sav keçeleni cırlap aşırgandı. Qaraçay orus cırlanı da ol birça tırmaşıp cırlağandı. Магомет бір итальян скрипка жая қобыз сатып алып, ол әлде Азияда әлде Ян Янович деп, школда ұстаз болып үшілеген эстонлы скрипачыға барады. Аны қалай соққанына қарап бір кесек үренеді. Қарнашлары Мажит ба Назыр қыл қобызлада соғарға үреніп, ала қыл қобызда Магомет та жая қобызда соғып, әлде 2-3 кере концертледе боладыла. Бір кере ва Фрунзеде республикан конкурсқа да қошыладыла. Артта Магомет Фрунзеде ұстазланы республикан конкурсына да қошылады. Қарачай Миллет Орта Азия бұл Қазақстаннан көшкіншіліктен туған жерлеріне қайтқандан сонра 1957 жыл Қарачай шаһарда үш қарнашта бірге концертте соғадыла. Аланы соққаларын талай кереда радио бұл береділі. Магомет қайсы жырыны не заманда жырларға керектісіне ұлы әс бөлгенді. Ана себепле жырланы түрлі-түрлі замаллада жырларға сүйгенді. Алайды да Магометіне әнтті Солтан Хаджи деген жырына тыңлатырға үзлейбіз. Ой, Хаджи, Хаджи, да, қайры бар аса да жол болсын. Ой, еттен ішіңа сені да башыңа да оңдасын. Ой, ұлғанды да, ұлы тәбердіні де көтүрір. Итле жойу биділе, ой, жарлыланы да өкірір. Ақылы башында, сені қан қақсанла да қайнайла. Еніңде жеріңде, сені да жашарға да қоймайла. Мен жет алмадым а, ой, кесім әткен амбуратқа. Ишіма түшкенде, патшақны жанында да сен атқа. Егечің жаным хан, жаның арысла бажыламай. Хей, патшақ сені да Кавказда қоярға да ұнамай. Медала тағығыз хажыны көрпеда тонуна. Кетті бабара. Boynum çıdamaydı da, Orenburg'dan urgana suqqa. Ey salam bolsun, bu cemaatka da
çal dışına Karılgaşla kendi bakan Allah Seni kaparın da Cardına bir mega sor Allah Hey bulay methacı Seni da cırını da her Korkma hacı gelir ha Bu ütlini sana da küzür Bir 1960 yıl Magomed Karaçay Çerkez Pedinstitut'a ustaz bolup jarashkanında ol jır jiyuu işke studentlerini de koşkandı. Artıksız debek zavoşniklerini. Anı üçün ol alağa ullu bir süre etkenin de bildirgendi. Anı arşivinde 1200 jır bolgandı. Anan ullu baylık menge bolluk türlü debaytu çönedi hübiyuu. Eşte anı jırga fahmuluğu jaşına da köçkendi. Jaşı Şamil de jırga ustadı. Республикада белгили Алания деген ансамблинда курагандын. Ашкы адамны ашкы ураны дерге толуулукбуз. Энди багалар радиога тыңлаучулар хубилянын ахыяны жашы Магомедтин үсүндөн хабарыбызны болшой сүймөкликтин чеги жоктур деген жырына тыңлатайык. Сен мындан кеткенсин аңа бир инан көрмөйме барлык жолуму. Таймайын түшүндө сууга жылылап саңа узатама болом Сени үзүңдөн болмаган хабар жаш жүрөгүмө жарамай Атыңы айтып алай башламасам ишлеген ишимден Bağalı jamaat berüübüzünün ayağında da Magomedtin jaşı Şamil jırlagan bir-eki jırınga da tıŋlatayık. Oh!
Oy, dar, dar, oy. Anı cüreği kanı bızdadı.
чыдамайды, ой, даридара, ой. На тапладжыны түтір тілі, ой, даридара, ой. Жұлдызлы көкке ұчып жетелі, ой, даридара, ой. Біз ұлу әлден чығып барабыз, Напла келелі, напла келелі, Артыр үзмекті алыбыз бады, Напла келелі, напла келелі. Радио тыңлаучу жолдошлар, биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү бошайбыз. Аны бардырган Жан Көзлөнө Токтор, звукорежиссер Кобалланы Ансар. Эсен калабыз.